Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Issittormiut unammiuaarneranni Arctic Winter Gamesimi ullumikkut timersuutit malinnaaffigisatta pingajuat aallartittussaavoq, tassa Arctic Sportsimut unammeriaaseq one foot high kick, arnat inersimasut kiisalu arnat inuusuttuaqqat angajulliit nukarliillu unammissutigisassaat. Nerriinnannguaq aallartittussaavoq, angutit one foot high kickimi unamminerat aqagu aatsaat pisussaavoq. Kisianni tassa maannakkut one foot high kickimi unammisoqarnissaani unammisussat tassaapput arnat inersimasut. Aa ukua takusinnaavarput Hanne Mathiassen nunatsinninngaanneersoq tassani unammeqataasussaasoq. Hannep nunatsinneersuni one foot high kickimi Pete Rasmussen unammeqatigisussaavaa. Taava tassa arnat inuusuttuaqqat Niviaq Fleischer, Mona Fleischer, Randi Sigurdsen, Martha Kvist, Aaqa Løvstrøm. Unammeqataasussaapput. Taava tassa portussutsit unamminermi aallartissutigineqartussat aaqqissuisuninngaanniit pereeriarutsigit oqaatigisaqattaalerumaarparput portussutsit suliit periarneqaqattaassanersut. Qujanartumik aaqqissuisuninngaanniit Arctic Sportsimi unammisaqattaarnermi aqutsisuisuninngaanniit ullumikkut ikiorneqallattaavugut. Atit peqataasutaqqisa allattorsimaffiat malillugu taamatut malinnaanissatsinnut periarfissagissaarnerulertaratta taavalu aamma allareersimasarami portussutsit sorliit. Tassani periarfigineqartussaanersut Martha Kvist aajuna one foot high kickimi unamminissaminut piareersarpoq. Tassa Alaskamiu pakassumminnermi ajugaasuusoq Marthap aqqutaani ajugaaffiginikuugaluarpaa unammineq naammassereersoq oqaloqatigitsiarakku Martha Kvist. Tassa inuttaata eqqaavaa unamminerit kingulliit tikinneranni qasulerneq malugisimallugu taamaattumik tassa taamatut inissippoq. Taava kissassarlutik periaqattaalaarallassapput aana Petra Amundsen arnat inersimasut unammineranni unammeqataasussaq. Unammiffiit pingasunut marlunnut avinneqarnikuupput. Pingasunut arnat inuusuttuaqqat nukarliit, taavalu arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammiffiat. Aammalu ullumikkut qanoq angusaqassanersoq pissangatigisarput Randi Sigurdsen Ikerasammiu sungiusaasuat malillugu portunerumaamik isimmitsisuusunut ilanngukkiartorsinnaasutut ilimagisinnaavaa, kisianni tassa una timersuut ullumikkut aallakaatitsinitsinni arlaleriarluta eqqaasaqattaareerparput. Una timersuut tassa eqqarsartaatsimut tunngasorujussuugami, taamaattumik Timi piareersimagaluartoq aamma eqqarsaatitigut piareersimanissaq taanna pingaaruteqarmat taamaattumik siumungaaq oqaatigineqarsinnaaneq ajorpoq unammisut qanoq angusaqarumaarnersut. Tassa aajuna isimmisseriaqattaarnermi ineqartussaq kissasserlutik maannakkut periaqattaarput. Soorlu saaneqarsinnaasoq inersuarmi saniani tassa indianerit unammissutigisagaat Han Games unammissutigineqarpoq. Arnat inersimasut aallartissutigissavaat. Isikkat tallimat. Tassa taanna 1 meter 52-imik portussuseqarpoq. Taanna unammeriaaseq unammisartut ilaannut seeqqunut sakkortusinnaavoq. Ilaat arpalersoqqaanngivillutik periartaraat. Suli kissasserneq tassa maannakkut ingerlavoq. Pappiaranngorlugit Anisitsisarfik peqataasussaq aqqinik maanngaanniit ungasialaartumiikkami, taamaattoq ullumi unammisoqarnerani unammeqataasut aqqinik allattorsimaffinnik isumaginneqataasoq neriorsuareernikuuvoq. Unammeqataasussat aqqi pajugutigiumaarlugit. Kissasserneq pereerpat taava tassa unammineq aallartikkumaarpoq. Una unammisut naammassippat angutit inersimasut unammissutaat Nagelhap unammissutigineqartussaavoq. Taannalu naammassippat ujaminnatsitsineq piumaarpoq. Ullumikkut Arctic Sportsimi kalaallit unammisartui ujamminik pissarsilluarput. Tassa imatut tulleriinneqarput arnat inersimasut unammineranni Hanne Mathiassen periartut pingajuattut inissisimavoq, taavalu arfineq-aappaattut periartussat tulleriiaarneranni Petra Amussen inissisimalluni. Taavalu Aaka Tobiassen qulingattut inissisimavoq. Taava tassa arnat inuusuttuaqqat tikeriarutsigit. Aaka Løvstrøm nunatsinninngaanneersoq arnani inuusuttuaqqani periartussamik tullertorsortaajumaarpoq. Taanna pereerpat taava Randi Sigurdsen tulleriinnerat malillugu. Sisamaattut periartuujumaarpoq. Taava Maika Kvist tulleriinnerat malillugu qulinganniippoq. Taavalu Maika periareerpat 14-iattut periartuujumaarpoq Niviaq Fleischer. Taava taanna pereerpat tassa nunatsinneersut One foot high kickimi unammeqataasut periaqattaarnerat aallartikkumaarpoq. Aajuna tassaarniinnarsimasutut unamminerat aallartippoq. Periartup siulliup Northwest Territoriesiminngaanneersup Taya Laffertyp isimmeriakkani eqqunngimmagu nutaamik aamma periarfissinneqarpoq. Tassaarnat 1 meter 52 aallartissutigivaat. Periartoq siulleq iluatsitsinngereersoq aajukuarnat inuusuttuaqqat unammineranni. Mackenzie Weaver periartoq, Randi Sigurdsen periartussanngorpoq. Aamma ajornartorsiutiginngeqalugu periakkani siulleq Randi Sigurdsenip isimmereerpaa. Kisianni portusiartorneranni, ikiliartorneranni kikkut malinnaaffigissanerlugit inissikkiartuaarumaarpoq. Unammiffiit pingasuupput. Arnat inuusuttuaqqat periaqattaarneranni Northwest Territoriesiminngaanneersoq periareermat. Taava kingusinnerulaartukkut Micah Tobiassen periarumaarpoq. Tassa toreernermi nikorfarilluarluni niu ataasiinnaq nikorfassutigalugu inissittoqartussaavoq, taanna qulakkeerneqaraangat aatsaat periarneq akuerineqartarluni. Ilai arpalersunnguaratik tappikaningaatsiaq inissisimalereersoq isimmittaraat. 1 meter 52 aallartissutigineqarnikuuvoq. Tassa illuatungaani unammisut Alaskan imaluunniit Dene Gamesimi naammassigalissagunarsipput. 5 feet, sorry. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni. Assiliivik nikisilaannguarparput, dommeri tassa aamma suatungaani arpalersortoqarniarnera malillugu. Nikorfaffimminnik inissikkiartuaartaramik. Hanne Tobiassen arnat inersimasut unammineranni tullinnguutilivippoq. Hanne Tobiassen. Hanne Mathiassen. Siullermeerluni. Isimmitsinermini aatsaaginnaq ajornartorsiutiginngeqalugu. Periaqqammivoq. Aajungalu Randi Sigurdsen. Unammisuni aamma piareeriartuaarpoq. Aamma ajornartorsiutiginngeqalugu tullia Randi Sigurdsenip isimmereerpaa. Aajuna Alaskamiu. Aamma one foot high kickimi isimmeriagassat peqqissutsip tullianut. Inuusuttuaqqani nukarlerni isimmitereerpoq. Tassa peqqissuseq amerlalaartut inunngisaat maannakkut periaqattaarfigineqarpoq. Aamma inuusuttuaqqat unammineranni aatsaaginnaq pakassumminnermi angusaqassaaqqammisoq aamma one foot high kickimi unammeqataanissaminut nukissaqarluarpoq. Aatsaaginnaq aamma inersimasut unammineranni Pete Rasmussenip isimmeriakki siulleq ajornartorsiutiginngeqalugu isimmeqqammivaa. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni Northwest Territoriesiminngaanneersup attoqqillammagu tamanna dommeriusup Maassannguaq Qujaukitsup akuerivaa. Arnat inersimasut unammineranni peqqissutsip tullianiipput maannakkut. Arpalersoqqaarani periarnermini. Iluatsinngilaa. Aajuna unammisaata ilitsersorpaa qanoq ilioruni iluatsinnerusinnaajumaarneraa. Iluatsikkuminaappasippoq una peqqissuseq killiffigisaat. Pingajussaannik periarnissaminut piareeriartorpoq. Ilumoortuinnartorpoq. Qanoq uku aamma taakkua indianerit timersuutaanni Denne Gamesimi peqataasut siutitikkut illersuisorsimanngikkunikkut ullumikkut aamma naammassigunik siutinngulaartigissappat. Nipitootsip persertarfissuaq una isersimaffigisarput akisuagami, taamaattumik taakkua tumerparpaat imaluunniit qilaatit atugaat. Akisuaneq pissutigalugu aamma nipitoorujussuartut misiginarsisaramik. Tassa unammiffiit pingasuupput. Arnat inuusuttuaqqat angajulliit, arnat inersimasut, kiisalu arnat inuusuttuaqqat nukarliit. Unammiffinnut pingasunut agguataarsimallutik unammipput. Aajuna periarnermini seeqqumigut uertuungajaavinnguatsiarpoq. Taava ikiliartuaarlutik ingerlareerunik taava tassa kinguleruttut eqqaamanngilara qasseqqissaasarnerput finalimik taasagaanni unammisarput, kisianni pukkikkaluamik uniornereersaarnissaq pingaaruteqartorujuuvoq. Ilaatigut inunngivikkaluarlugu isimminngitsoorneqarsinnaasarpoq. Tamannalu unamminerit naammassiartorneranni iluatsittut iluatsinngitsullu kisinneqarneranni apeqqutaaqataalersorami. Soorlu arnat inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni Alaskaminngaanneersoq taanna inuusuttuaqqat nukarliit arnat unammisut anginersarisaat portussutsimi inorunanngilluinnakkamini ataaseq uniorpaa aappassaaneramilu ingerlaannaq isimmillugu. Taanna aamma tassa naatsorsuutinut ilannguttarpoq. Dommerip tallini kiveqqammivaa uani arnat inersimasut unammineranni. Erniinnannguaq Hanne Mathiassen arnat inersimasut unammineranni piareerissalluni. Taakku sungiusaasumik Kim Rosingimik oqaloqateqarpoq. Nissuni nikisitsiarmagu taanna periarnertut naatsorsuunneqartussaarpasikkaluarpoq. Tassami NIU pissinnermi peqitsiaraanniluunniit periarnertut naatsorsuunneqartussaavoq. Tassa periarnertut aajuna dommerit nassuiaatigivaat NIU nikisinneqarsimasoq periarnermi, taamaattumillu ataatsimik suli periarfissinneqarpoq. Ulloq qaammat akigami dommeriusut nakkutigisaat, dommeriusut nakkutilliinerminni Nalunaaquttap akunnerpassuanngoramikkit maannakkut. Taavalu malinnaaqqissaaginnaavittussaallutik illuatungaanilu nipiliortut taakku aamma tusaanngitsuusaaginnarneqarsinnaanatik. Indianerit timersuutaanni Dina Gamesimi unammisut. Minutsi ataaseq suli periarfissarivaa. Dommerip tallini kiveqqammivaa. Tassa periarnera akuerineqanngilaq taamalu taassuma unamminermi uani peqataanera tamaanga killeqarluni. Taava maannakkut Nunavumminngaanneersoq periartussanngorpoq. Tassa imminnut qujaffigeqattaattarput unamminermi, unammeriaatsimi tassani peqataaneq qanorluunniit sivikitsigisimagaluarpat. Uuma siullermeernermini aamma iluatsippaa. Taava tassa taamaalillutik ikiliartuaartarput. Periarfissaqarput pingasoriarlutik. Tassa Randi Sigurdsenikkut unamminerminni 1 meter 72 maannakkut tikippaat. Aakulu arnat inersimasut. Taavalu Randi Sigurdsenikkut Marika Kvistillu unammeqataat ikiliartuaarput, suli portunerusumut isimmitsisinnaarpasipput. Taava tassa arnat inersimasut periaqattaarnerminni portussuseq suna maannakkut tikittussaaneraat. Apeqqutaajumaarpoq. Tassa arnat inersimasut 1 meter 77 maanna tikippaat. Taakku Hanne Mathiassen piareerpoq. Maannakkut Nuummi najugaqarallarpoq kisianni Ikerasamminngaanneersuuvoq Uummannap sulluani. Periarnissaminut piareerluinnalerpoq. Minutsi ataaseq periarfissarivaa maannamiit. Aammalumi siullermeernera iluatsillugu 1 meter 77. Hanne Mathiassen anginngikkaluarluni ila isimmittagaa portoqaaq imminerminiit portunerungaatsiartorsuaq isimmittarlugu. Randi Sigurdsen, erniinnannguaq periartussaassaaq. Aajuna arnat inersimasut unammineranni Siullermiikkani Randi Sigurdsenip aamma ajornartorsiutigerpasinnagu 1,67 isummeqqammivaa. Portusiartuaarnerani suli peqataalluarpoq. Tamatigut siullermeernerani isimmittarlugit. Taanna pingaarutilerujussuuvoq. Aqqutaani annaasaqarnaveersaarnissaq. Kakka. Naamik arpalersorpoq. Arnat inersimasut. 1,77. Aana Petra Rasmussen. Aamma inorsaatigeqalugu siullermeernermini isimmippaa. Aamma Alaskameersup tamanna ajornartorsiutiginngippaa. Nunavummeersoq maannakkut tulliuppoq. Maannakkut inuusuttuaqqat nukarliit Randi Sigurdsenip aamma peqataaffigisaata 1,87 killiffigivaat. Tassani Randi Sigurdsenikkut kiisalu Maika Kvist unammeqataapput arnani inuusuttuaqqani nukarlerni. Periakki kingulleq iluatsinngereeraa Nunavummiup. Qanoq ilioruni iluatsinnerusinnaaneraa maannakkut siunnersorneqarpoq. Dommeri tallini kivippaa, tassa imaappoq minutsi ataaseq. Taamaallaat kisinngorpoq aamma iluatsinnagu suli ataasiarluni misiliisinnaavoq. Tassa qummut pisseriarnermi timip qanoq aalatinnissaa eqqarsaatigalugu tassa imminnut siunnersoqatigiittarput. Iligiinngikkaluilluunniit aajuna North Territoriesiminngaanneersup Nunavumminngaanneersoq oqaloqatigivaa. Maanna piareeqqippoq. Dommerip tallini aamma kivippaa. Periarnissamut minutsi ataaseq ataallugu maanna piffissarivaa. Illuatungaani indianerit qilaataannik nipiliortut nipangermata qaalimi iluannguarsi, tassa pingajussaanik iluatsinnginnamiuk unamminermit ullumikkut one foot high kickimi peqataanini tamaanga killeqartippaa. Taamaannakkut arnat inersimasut unammineranni. Kakkaak arpalersoqqaarani isimminniarunarpaa iluatsissaguniuk. Aamma. Tassa isimmeriakkap taassuma portussusaa. 1,77. Arpalersoqqaannguarani aatsaannguaq isimmippaa, Alaskamiu maannakkut periartussanngorpoq. Arnani inersimasuni Hanne Mathiassen. Aamma Petra Amundsen peqataapput. Taamaannakkut arnat inersimasut periaqattaagaat portusi allanneqartussanngorpoq. Portuseriassutaasoq annertujaartarmat portusiartornera Portusi allammat Hanne Mathiassen. Maannakkut portussutsimik kingullermiit ingerlaqqittuni siulliulluni periartussanngorpoq. Portujaakasik aamma Hanne Mathiassenip angusarpaa. Arnat periagassaannik killiffik. Tassaavoq 1 meter 93. Tassa maannakkut siaartiterilluarnissaq pisariaqaleqqavoq. 1 meter 93 arnat inersimasut maannakkut killiffigivaat. Hanne Mathiassen, Ikerasamminngaanneersoq. Iluatsinngilaarlugu. 1 meter 93. Inuutip Petrallu aajuna oqaloqatigivaat qanoq qilioruni pitsaanerujumaarnersoq. Arnat inuusuttuaqqat nukarliit unammineranni killiffik aamma ajornarsiartorpoq. Petrakkut Hannillu peqataanerat sumut killikkumaarnersoq takulaariarlugu. Arnat inuusuttuaqqat unamminerat aamma unnuk manna aallakaatitsinitsinni aamma alakkarumaarparput. Hanne Mathiassenip aajuna periarnera tulleq pisussanngorpoq. 1 meter 93-imut. Aamma taanna iluatsinnagu. Unammisaata oqaluuteqqissaarpaa. Periarnermi qanoq piguni pitsaanerussanersoq. Hannip iluatsinngitsuussagaluarpagu. Petra imaassinnaavoq 1 meter 93-imut iluatsitsisoq. Hanne Mathiassenip pissilluni takulaarallarpaa qanoq pissitsigisinnaanerluni. Aajuna isimmeriagassaa. Pingajussaannaarnermi aamma iluatsinngilaa, tassalu one foot high kickimi. Arnat inersimasut unammineranni ullumikkut Hanne Mathiassenip peqataanera tamaanga killippoq. 1 meter 93. Northwest Territoriesiminngaanneersoq. Iluatsippaa. Aamma Alaskaminngaanneersoq. Pete Rasmussen maannakkut periartussanngorpoq. 1 meter 93 isimmeriassallugu. Aamma iluatsilluarpaa periarnermi siullermi. Aanalu Alaskaminngaanneersoq periassalluni piareersarpoq. Tamatumuuna iluatsinnagu. Tassa dommeriusuninngaanniit kukkusoqarsimammat Randi Sigurdsenikkut unammineranni portuseriaatissaq kukkusoq inissinneqarsimammat maannakkut 1 meter 82-imut Randi Sigurdsenikkut Maikakkullu unamminerminni isimmeriaqattaagaat allannguallatsinneqarpoq. Tassani portussutsimi aatsaat periaqattaagaanni aatsaalliortariaqarlutik Maika Kvistilu Randi Sigurdsenilu tassani portussutsimi periaqattaarput. Tassa aatsaaginnaq Pete Rasmussenip arnat inersimasut unammineranni 1 meter 87 siullermeernermini isimmereernikuuaa. Taaka qarliin takisuut tamatumuuna peerlugit tippimi nissuni oorlugit inissisimavoq. Aajuna Alaskaminngaanneersup isimmeriakkani angunngimmagu. Taava tassa arnat inersimasut unammeqataasut maanna ikittuaranngorput. Ilai arpalersornissaannut pisariaqartitsisarnikuunngitsut maannamut portussuseq taakkumittaavaana qanoq annertutigisoq anguniaraat. Unali arpalersorfissaqarumavoq siullermeernermilu tassa 1 meter 87 iluatsillugu. Piareerniarsareqqaarpoq, minutsit pingasut piffissarivai periarniarnermini. Taava portussuseq nutaaq maannakkut killiffigineqartussanngorpoq arnat inersimasut unammineranni. Portussutsit qanoq annertutigisut tikinneqartassanersut siumut allattoriingaasarput, tassa portuseriaatissat siulliit aalajangersoriingaallutik centimeterpaalunnik portuseriaasoqartarmat, taamaattumik tassa peqataasut ikiliartornerat sukkasarpoq. Aajuna isimmeriaqattaagaat nikaallatseriarlugu. Taava tassa uuma qernertup qaavanut tutsillugu. 1 meter 98. Arnat inersimasut one foot high kickimi unammineranni tulliullugu isimmeriaqattaarneqassaaq. Tamaanga killinnermi eqqunngitsuugaqarani Petra Amussen ingerlaarpoq. Aajuna tallimat alatillugit timiminik kissassimaartitsivoq. Amerlajunnaarput portussutsimi tassani peqataasut. 1 meter 98. Tassunga ingerlaarnermini ilaatigut arpalersorfeqarani ingerlanikuuvoq. Matumuuna arpalersorfeqarsimaarpasippoq. Tassa Petra Amussenikkut unammineranni peqataasut tallimat kingulerupput. Aajuna 1 meter 98-imut siulliulluni periartussaq. Apeqqutaavoq qassit. Taanna portussuseq isimmikkumaarneraat Petrap periagaq kingulleq ajornartorsiutigerpasinnginnamiuk. Aana periartussiulleq iluatsinngilaa. Eqqunngilaarlugu. Taava tassa suli marloriarluni periarfissaqarpoq. Arnat inersimasut unammineranni. Northwest Territoriesiminngaanneersoq. Dommerinut allaat tassa ikiuuttarput qanoq iliorunik pitsaanerpaamik periartoqarsinnaanera ilitsersuussutigalugu. Assaami aapinnangaatsiakasik niu pississutigisaq isimmitsissutigineqartussaavoq, taannalu isimmitsissutigisaq tussutigineqareerpat aamma nikorfarittussaavoq, qallunaatoorlugu balanceqartussaavoq. Taamaanngippat periarnera akuerineqartussaanani. Aamma tassa qilaatersortut appippaloqaat. Periarnerulaappaat uniulaarpasippaa, inorpasinngikkaluarlugu. Aajuna, inulaaraajuna. Tassa Arctic Winter Gamesit ingerlanneqartarneranni sumiiffinni allani one foot high kickimi pingaartumik portussutsit ajornakusoortorujussuit tikinneranni inersuarmi isersimaqataasut nipangersimalluinnarnissaat ilaatigut piumasarineqartarpoq. Ukioq manna tamanna pisinnaanngilaq. Dini Gamesimi unammisut inersuarmi saniani unammimmata inuit nilliarpaluat tusaaneqarsinnaasarami. Tassa Dini Games aammalu Arctic Sports illorsuarni assigiinngitsuni marlunni avissaarsimallutik unammisarnikuusut. Aatsaavik taama pisoqannguatsiarpoq. Ini affarleriiginnarlutik unammipput. Periarnerit pingajuat 1 meter 98-imut North Territoriesiminngaanneersup periarfigissallugu maannakkut. Piareersimavoq Maarit. Attoqqillannerpaa. Naamik, periarnera akuerineqarsimanngilaq, taamalu tassa peqataaneq tassunga tamaanga killeqarpoq. 1 meter 98. Suli maannamut isimminneqanngilaq, periartoq siulleq iluatsitsinngereersoq, Albertaminngaanneersoq, siulliulluni maannakkut periartussanngorpoq. Tappikangaatsiakasik. Aamma tummarfik kingulleq apeqqutaaqataasorujussuusarpoq. Tukeriagassaq anillivallaarsimallugu qummut pissikkaanni uniornissamut periarfissaq takkuttarami. Toqarpasikkaluarpaa eqqornaguli. Eqqunngilaalaarlugu. 1 meter 98. Arnani inersimasuni suli eqqorneqanngilaq. Periarnissaminut aappassaa maanna piareersarpoq. Tassa sisamaannanngorput maannaminngaanniit 1 meter 98-imut periaqattaartut. Uuma eqqunngippagu. Eqqorpaali. Dommerit akuersinissaa utaqqineqaqqaartarpoq. Pete Rasmussen maannakkut periartussanngorpoq. Ataatsip 1 meter 98 tukereerpaa. Tassani peqataasut sisamaannanngorput. Minutsit pingasut iluanni periarsinnaavoq. Petra arpalersorpoq. Aammami iluatsippaa. Akuerisaavorlu. Siullermeerluni 1 meter 98-imut periarnermi eqquisup siulliup aappassaanneernermi aatsaat tukerpaa. Petrap ataasiaannarluni taanna tukerpaa. Taamaattumik taakku sisamat iluanni Petra inissisimalluarpoq. Taavalu maannakkut aajuna periartussaq. Kia taava sumiuuneranik allassimasoqannginnami. Aamma taassuma siullermeernermini 1 meter 98 tukerpaa. Periartussaq tulleq Alaskaminngaanneersuuvoq. 1 meter 98-imik tukersisut pingasuupput. Tukersisoq siulleq tassannga portussutsimik aatsaat aappassaanneernermi tukersivoq. Petrakkut tukersisorlu alla ataasiaannarlutik periarnerminni taanna portussuseq iluatsinnikuuaat. Periarnissaminut taanna piareersarpoq. Siullermeerneq iluatsinngilaa. Sisamat kingulerupput. Tallimaannanngoraluaramik. Tallimaat periarnermi iluatsitsinngimmat sisamaannanngornikuupput. Randi Sigurdsen, 1 meter 82-imi. Periaqattaartuni kalaallinik arnani inuusuttuaqqani kinguleruppoq. Aakulu arniinit inersimasut unamminerminni 1 meter 98-imut. Periaqattaarput. Siulleq iluatsinnikuunngilaa. Minutsit pingasut iluanni periaqqissinnaatitaavoq aarimmi. Iluatsippaa aammalu dommerinit akuerisaasumik tummarluni. Peqataasut tassa suli sisamaapput, suli tassami kinguleruttut sisamaapput. Portussuseq nutaaq. Maannakkut tikinneqalerpoq. Tassalu 2 meter 3. Arnat inersimasut unammineranni 2 meter 3 maannakkut tikinneqarpoq. Iluaqaaq, aaqqissuisut ilaatigut ussersorfigiinnartarpaatigut portussuseq sorleq tikinneqarnersoq. 2 meter 3-mut killinnermi peqataasut sisamaapput. Marluk periarnerit aappaanni aatsaat iluatsinnikuuaat Petra Amundsenip taavalu Issittumi allaminngaanneersup ataatsip kisimik ataasiaannarlutik isimmeriagaq kingulleq iluatsinnikuuaat. Aajuna 2 meter 3-mut isimmitseriaasussaq tulleq aappassaanneernermi taassuma portussuseq kingulleq isimminnikuuaa. Takussavarput uunga killinnermi qanormita pisinnaajumaarnersoq. Iluatsinngilaa periarnermi siullermi. Randi Sigurdsenikkut 1 meter 93 maanna tikippaat, tassani suli Randi Sigurdsen Ikerasammiu peqataavoq. Arnat inersimasut 2 meter 3 tikippaat. Arnat inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni aamma nunatsinneersunik suli peqataasoqarpoq. Nunatsinneersumik suli maanna peqataasoqarpoq. Periarnerit aappaat arnat inersimasut unammineranni maannakkut tikippaat. Aappassaanneernera eqqunngilaarpaa. Minutsit pingasut iluanni piareersinnaavoq. Junior girls are at 6-4. 1 meter 93. Arnat inuusuttuaqqat nukarliit tikippaat taavalu tassa Mona Fleischer. Arnani inuusuttuaqqani angajullerni suli peqataavoq. 1 meter 93-imut killinnermi. Randi Sigurdssenikkut aamma portussuseq taanna tikippaat. Mona kalaallinik kinguleruppoq inuusuttuaqqani angajullerni. Periarnerit pingajuat 2 meter 3-mut Albertameersup maannakkut periarfissarfigivaa. Aammami iluatsippaa. Periarnerit pingajuanni. Taava kina 2 meter 3-mut tulliulluni periassava. Petra aamusinniuniannguatsiarpoq, aap. Petrap kingulliit marluk maannamummi ingerlaarnermini periarnermi siullermi isimmeqattaarpai. Uani pingajussaat aatsaat periarnermi Albertameersoq 2 meter 3-mut isimmitsinikuuvoq. Petra tassunga killinnermi isimmitsisunut ilanngussinnaannguatsiarpoq, atu takoriartigu. Petra Amussen, qaa iluatseqiuk. Mona Fleischerip aatsaarluinnaq 1 meter 93 isimmereeraa. Randi Sigurdsenip malisungaannarlunga arnani inuusuttuaqqani periarnermini eqqunngilaalaaramigit aajuna 2 meter 3-mut periarsilluni siullerpaamik. Petra Amussen piareersarpoq. Iluatsippaa siullermeernermi. Torrak. Siullermeernermi 2 meter 3-mut isimmitsisuni siullersaalluni Petra Amussen ingerlalluarpoq. Taavalu aajuna maannamut aamma ingerlalluartoq. Periaqattaarnermini siullermeernermini taakku iluatsittaqattaannguatsiarpai. Randi Sigurdsenip aatsaarluinnaq 1 meter 83 aappassaani isimmitseriarnermini isimmeqqammerpaa. Randi Sigurdsen arnani inuusuttuaqqani kinguleruttunut aamma ilaavoq. Aajunalu arnat inersimasut unammineranni 2 meter 3 siullermeerlugu isimmeriassallugu Issittormiuaqqatitta ilaat piareersarpoq. Aammalumi iluatsillugu siullermeertut, siullermeernermi 2 meter 3-mut marluinnaagallarput. Una periartussaq tulleq. 2 meter 3-mut siullermeerluni isimmitseriaasussaq maannakkut piareersarpoq. Sisamat kingulerupput 2 meter 3-mut killinnermi arnat inersimasut unammineranni. Aajuna siullermiilerpaa. Inorlugu. Aamma inoraa ersarilluarluni. Randi Sigurdsenikkut peqataasut tallimat kingulerupput. Siullermeernermi iluatsinngereerlugu. Maannakkut periaqqittussanngorpoq Piit Rasmussen. Periarfissaqarluarpoq ujaminnassinnaanissaminnut. Mona Fleischerikkut. Aap, Randi Sigurdsenikkunngooq arfiniliullutik kingulerupput 1 meter 93-imut killinnermi. Una periarneq aamma iluatsinngilaa. Piit Rasmussenip siullermeernermi iluatsinnikuusaa. Una pingajussaannarnera iluatsinngippat tassa pingasuinnanngussapput. Iluatsinngippagu Piitap ujamik qulakkeerumaarpaa. Apeqqutaaginnarumaarluni ujamik qanoq qalipaatilik piumaarneraa. Periarnerit pingajuat maannakkut piareersarfigivaa. Mona Fleischerikkut pingasuinnanngorput. Taamaasilluni aamma ujaminnannissaminut periarfissaqarluarpoq Mona Fleischer, arnat inuusuttuaqqat angajulliit unamminerani peqataasoq, aajuna periarneq kingulleq aamma iluatsinnagu, taamaasillutillu Petra Amussenikkut arnat inersimasut unammineranni pingasuinnanngorput. Taava qaffaallanaa ataaseq suli periartussaassanerpoq. Naagga portussutsimut nutaamut qaffaallanneqartussanngorpoq. Mona Fleischer aamma Randi Sigurdsen inuusuttuaqqat unammineranni suli peqataapput, taakku aamma ikiliartorput. Portussutsimut nutaamut inissinneqareeriarpat. Nutaamik isimmitseriartussaassapput. Una isimmeriaqattaagaat uninngilluaqqissaartussaavoq. Petra Inissisimalluarpoq. Unamminerup tamaanga killinnerani. Suli isimminngitsoqanngilaq portussutsit assigiinngitsut portussuseqaleqattaarneqarneranni. Aatsaannguaq Randi Sigurdsennikkut unammeqataat ataatsimik ilanngallaqqammipput. Arfiniliinnanngoqqanikuullutik. Albertaminngaanneersoq. Maannakkut siulliulluni periartussanngorpoq. Portussutsimut nutaamut killinnermi. Periarneq siulleq iluatsinnagu. Randi Sigurdsennikkut unammeqataat aamma ilanngaqqipput. Komaliinnassuaq. Koma. Paasissutissanik assigiinngitsunik tununeqaratta portussuseq kingusinnerulaartukkut eqqortumik nalunaarutigiumaarparput. Uuma portussuseq maannakkut tikinneqartoq. 185 centimeter. Aappassaa iluatsinngitsooreerpaa. Pingajussaa iluatsinngikkunniuk. Arnat inersimasut unamminerani peqataasut pingasuinnanngortussaallutik. 2 meter sinnereersimassavaa portussuseq eqqortoq paasariaqarumaarparput nuannariinnaq. 2 meter 13. Maannakkut killiffigivaat 2 meter 13. Periarnerit pingajuat aajuna piareersarfigivaa. Periarnerit pingajuat. Pisussanngorpoq. Iluatsinngilaat. Pingasuinnanngorput kisiannili uunga portussutsimut periartoq. Siulliulluni taanna. Taava Petra Amussen maannakkut 2 meter 13, suli maannamut arnat imersimasut unammineranni isimminneqanngitsoq. Assaaqivi tappikunga siaarnerani taama portutigivoq. Arnat inuusuttuaqqat unammineranni 1 meter 98 tikinneqarpoq. Nukarlerni Randi Sigurdsen peqataavoq. Inuusuttuaqqani angajullerni Mona Fleischer suli peqataalluni. Aajuna Petra Amussen arnat inersimasut unammineranni 2 meter 13-imut periassalluni piareersarpoq. Misiliineq siulleq. Takunngilara dommerip tallini kivereersimaneraa. Petra Amussen, 2 meter 13-imut siullermeerluni periassalluni piareersarpoq. Siullermeeruniuk ujamik qulakkeertussaassavaa. Minutsi ataaseq suli piffissarivaa. Minutsi ataaseq sivissusinnaavoq. Aarit piareerpasippoq. Yay! Petra Amussen siullermeernermi 2 meter 13 isimmillugu inissisimallualerpoq. Una aamma maannamut ingerlalluarpoq. 2 meter 13-imut ingerlaarnermini isimmitseriarluaqattaarpoq. Aana periarneq siulleq iluatsinnagu. Petrap tamanna inissisimalluarneruleriaatigiinnarpaa. Periarneq siulleq iluatsinngilaq. Taava suli marlunnik periarfissaqarpoq. Periarnerup siulliup kingornaniit minutsinik pingasunik piffissaqarpoq. 2 meter 13. Periarnerit aappaat. Taanna portussuseq Petra Amusenip nunatsinneersup ataasiaannarluni periarnermi iluatsinnikuugaa. Aamma uuma iluatsippaa. Pingasuupput. Kinguleruttut. Apeqqutaaginnalerumaarluni. Qanoq inissikkumaarnersut. Tassa una unammineq one foot high kick naammassippat kuisaasaarneq tuluttoorlugu knuckle hop angutit inersimasut unammissutigisussaavaat. Portussuseq tulliuttoq inissinneqareerpoq. Petra Amusen tassani siulliussaaq. Piareersarluaqqaarniarpoq. Petra Amusen. 2 meter 16. Maannakkut tikippaat. Periartuni siulleq. 2 meter 13. Siullermeernermini tukernikuuaa. Periarneq siulleq Petra Amusen. Arnat inersimasut unammineranni marluinnaapput. 2 meter 13-imut siullermeernermi tukersisut pingasut kingulerupput. Iluatsinngilaarlugu. Kisianni soorlu eqqungajaavikkaluaraa Petra. Tunnermini qanormita piva? Arnat inuusuttuaqqat 2 meter 3 maannakkut tikippaat. Petrap qitini patissimaalaarpaa, siullermeerneq iluatsinngilaarpaa. 2 meter 16. Peter Rasmussenip suli marluk periarfissarivai 2 meter 16-imut isimmitsinissaminut. Arnani inersimasuni siulliuvoq. Portussutsimut tassunga killinnermi isimmeeriartussaq. Dommerip tallinik kivereersimaneraa takunngilara. Suli una iluatsinngikkuniuk suli ataatsimik misiliinissamut periarfissaqarpoq.